Kembali lagi dalam acara Tips Internis. Teman-teman, sekarang kan sedang musim batuk pilek nih. Anda menderita hipertensi, Anda menderita diabetes, hati-hati dalam memilih obat batuk dan obat pilek flu yang dijual bebas. Terutama jika Anda memiliki penyakit hipertensi, penyakit jantung, maupun diabetes. Berikut adalah 5 zat kandungan obat batuk dan flu yang berbahaya untuk dikonsumsi pada pasien hipertensi, penyakit jantung, dan diabetes. 1 adalah phenylpropanolamin atau biasa kita sebut sebagai PPA. Kedua adalah pseudoephedrine atau ephedrine. Ketiga adalah kafein. Keempat adalah obat batuk yang mengandung pemanis yang berlebihan, sukrosa ataupun mengandung madu. Kelima adalah obat pilek yang mengandung oxymetazoline yang dapat meningkatkan tekanan darah. Hati-hati ya. Selalu konsultasikan obat yang Anda konsumsi kepada dokter.